Hadiah di sini semua untuk merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus. Akan tetapi, betulkah hati kalian merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus? Kalian duduk berdampingan. Tapi benarkah hati kalian saling berdampingan? Yang dari sini menceritakan orang sana, yang orang sana menceritakan orang sini. Yang dari belakang melihat kekurangan orang lain. Kalau begitu, lebih bagus kalian mengikuti saya. Saya saja adalah iblis, tapi saya tahu ini adalah rumah Tuhan. Saya takut melakukan dosa di rumah Tuhan ini. Akan tetapi kalian semua menceritakan orang lain, menjelek-jelekan orang lain, memfitnah, membohong, semua pendusta. Kalian seperti palu hakim yang menentukan nasib orang lain. Marilah, jika memang dia tidak ingin menjadi manusia yang baik, ikutlah dengan saya. Kalian akan bebas melakukan apa saja, melakukan dosa, membunuh, memfitnah, menampar, bahkan memenjarakan orang lain. Di sini kita berkumpul untuk memberikan hati kita terhadap yang lain. Marilah kita berdamai. Marilah kita berdamai. Supaya kita penuh dengan berkat, kita akan dapat. Hai Hawa, kemarilah engkau. Ikutlah dengan saya. Lihatlah, mereka berkumpul, duduk begitu cantik-cantiknya. Akan tetapi, mereka mendengarkan firman Tuhan. Mereka tidak melakukan firman Tuhan dengan ikhlas dan baik. Mereka hanya ingin menunjukkan siapakah diri mereka. Hai Hawa, kemarilah. Ikutlah dengan saya. Makanlah buah ini. Setelah kau makan buah ini, engkau akan melihat kebaikan dan kekurangan